Plurali maschili. Relativamente ai sostantivi terminanti in, molte sono le eccezioni, rimanendo questi invariati al plurale. Ecco qualche esempio. L'abissin, iabissin. L'afin, iafin. L'agussin, iagussin. L'alpin, ialpin. El bagarin, i bagarin. El bagnin, i bagnin. El ballerin, i ballerin. El balin, i balin. El cadin, i cadin. El camin, i camin. El campanin, i campanin. El delfín, i delfín. El destin, i destin. El didin, i didin. El divin, i divin. L'herborin, i herborin. El faquin, i faquin. El fantin, i fantin. El festin, i festin. El fin, i fin. El galupin, i galupin. El giardin, i giardin. El gradin, i gradin. L'inquin, i inquin. L'induin, i induin. L'intestin, i intestin. El lavandin, i lavandin. El libertin, i libertin. El lin, i lin. El magazin, i magazin. El mandrin, i mandrin. El mantin, i mantin. El molin, i molin. L'organzin, i organzin. L'utavin, i utavin. El padrin, i padrin. El paladin, i paladin. El parigin, i parigin. El pellegrin, i pellegrin. El quatrin, i quatrin. El ramin, i ramin. El rosmarin, i rosmarin. El rubin, i rubin. El salin, i salin. El sbianchin, i sbianchin. Escontrin, i scontrin. El sungin, i sungin. El tajin, i tajin. El tundin, i tundin. El turquin, i turquin. L'usmarin, i usmarin. El visin, i visin. El vin, i vin. El violin, i violin. El vulpin, i vulpin.